Mɛ yí wǎn ná gbǎví nukpɔ́ngɔ́nu Royal TV Bénin, xɔ́ntɔn, mi kúdó azǎn te tɔn bɔ kúdó gan ɖé mɛ mǐ ɖe, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Ná nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, nǔwiwa mitɔn ɖě nyí Azizaxó wɛ mǐ nɔ hɛn wá nukɔn mitɔn. Azǎn te tɔn mǐ sɔ́ sɛ wá kɔn, bɔ mǐ yí manahɛnvlɛ́tɔ́ ɖokpó ná mi to aziza lɛ́ɛ mɛ. Mi gbɔ ná aziza énɛ́ ní dó éɖée xyá mi. Bǎ ce, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Ɖo ganjí. Mi ɖo jogun jogun? Ça va, ça va. É nyɔ́, mi dó miɖée xyá mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ. É nyɔ́, yě nɔ ylɔ́ nyɛ kpowun ɖɔ Bakari Nasiru, nyǐkɔ ɖě mɛjitɔ́ lɛ́ɛ ná mì nɛ́, bɔ aziza wá zé mì nyí Matao. Bakari Nasiru Matao. Matao, étɛ́ ɖɔ è ɖe bó ɖɔ Matao? Nǔ e ɖɔ è ɖe flɛ́n syɛ́n, ɖó fí ɖé wɛ mǐ wa azɔ̌ ɖe bɔ é wá nyí ɖɔ mlɔ́ hwenu ɖě un cɛcɛ bɛ́ ɔ́, akáma wɛ nɔ nyí. Donc, ɖo ayɔnu lɛ́ɛ sín fí mɛ, akáma okpɛkun, akáma okpɛkun. Donc, mǐ wá yi stade ɖé fí ɖé mǐ jɛ yi wa azɔ̌ te, et le scénario est en français. Raison pour laquelle il y a un vieux qui a analysé que nyǐkɔ ɖětɛ́ wɛ mɛ e ná nyí din. Comme il m'a gagné, il ne peut pas porter un nom yoruba en film français, raison pour laquelle yě ɖó ná mì Matao lɔ nɛ́. Matao lɔ nyǐkɔ français wɛ? Oui, c'est un nom français. Oh, bé ɖě mi dó jɛ nyí Matao tɔn gbɔn nɛ́. Ɖě Matao sín nyǐkɔ wá gbɔn nya nɛ́. É ná cɛ ná mi. Mi gbɔ ná mǐ yi ajɔgbasá. Ah, maman, mais tu as de la visite. Fí hwenɛ́nu tɔn gblégblé nú azɔn jɛ gbɛ mɛ ɖíe ǎ é. Savon bɔ è ylɔ́ ɖɔ Pépé Force, bɔ nyɛ bɛ́ lilɛ n'i hwenɛ́nu bó lɛ n'i nú sunzán 6. Éeǒ, calcium kpé lan tɔn mɛ. É sɔ́ jɛ azɔn ɖě kpɔ́n ǎ. É sɔ́ ɖó zozo ǎ. Nyɛ sɔ́ yi dotóxwé kpɔ́n, un ka sɔ́ xɔ amasinkwín ɖě kpɔ́n ǎ. É jɛ aɖǔ ná wú gbé ɔ́, nyɛ nɔ mɔ aɖǔ ɖo nu tɔn mɛ kpowun wɛ sín. D'ailleurs, Vivi nɔ towe ma ji vǐ din a? É ɖo fí sín, é wɛ xɔ din bó já yi nɛ́. É ɖíe. Ényí a ji vǐ ɔ́ kpɛ́nnyɛ́kpɛ́nnyɛ́ tɔn ɔ́, bó bɛ́ lilɛ n'i sín gbegbe jí é, sunzán 3 ɔ́, xó fó. Ényí ɖɔ vǐ ɔ́, é ka zɛ sun 3 zɛ mɔ̌ có a tunwun aɖǐ élɔ́ ɔ́, hǔn po ɔ́ we lɛ gbé ja nɛ́. A ma ɖokpó, vǐ ɖokpó wɛ. Mɛxó ná lɛ, yɔkpɔ́ lɔ hɛn ná lɛ, bɔ yɔkpɔ́ ka lilɛ wɛ ɔ́, é nɔ développer nǔnywɛ́ tɔn. Ɖě ɖɛ́ bɔ è dó zǒgbé jí, a yi pharmacie lɛ́ɛ hǔn, vɔ̌ nɔ ɖɔ Pépé Force. A lɛ́ gbɔn alimentation ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, é lɛ́ fínɛ́ gbawunjo. Pépé Force. Aɖǐ e hwlɛ́n vǐ lɛ́ɛ gán é jɛ́n nɛ́. Mi bɛ yi xɔ. Pour tout renseignement, un seul numéro à pianoter, le 97 29 30 97. É ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ ɖě yɛ mǐtɔn kpɔ́n ɖe jlɛ́ gan e xó yɔ tɔn mɛ bé mi ná nyɔ́ ɖɔ Royal TV Bénin jí wɛ mi ɖe bó ɖe nǔwiwa mitɔn Azizaxó tɔn jí. Mǐ wú lɛ́ɛ kpódó Matao kpó wɛ ɖe nǔwiwa lɔ jí ɖe té sín azǎn jí. Matao, ní è ga ɖo aziza, étɛ́ wɛ nyí aziza tawun? Aziza, nǔɖé wɛ bɔ é nɔ wa. É ma nyí nǔɖé è nɔ kplɔ́n, yě mɔ nɔ kplɔ́n, c'est que ní a kplɔ́n aziza zɔn, é ná kpo. Donc, c'est que c'est un don bɔ Mawu nɔ ná mɛ. Par exemple, nyɛ din, je peux dire que un hɛn ná ɖɔ que un ɖó gǎn ǎ. Mais un ɖó supérieur, un ɖó mɛ xú gǎn mì lɛ́ɛ, mɛ e ko d'é kɔn wɛ kpo un ɖó wá lɛ́ɛ. Mais ɖě nyɛ wá byɔ́ glɔ́ yětɔn ɔ́, ɖě un wá ɖɔ ná xo dó yě ɔ́, c'est que Mawu zé aziza lɔ ná mì d'une manière que je m'inspire. Aziza lɔ nɔ wá ɖo gan ɖé kpékpé mɛ. Ní un ko gbɛ́ mɔ nǔ ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ caméra lɔ tɔn nukɔn, é nɔ porter tɔn ján wɛ, awu lɔ, é nɔ dó awu ɔ́ ná mì ján wɛ. Mɛ lɛ́ɛ kpó wɛ ɖó jlɔ́jɛ bó sɔgan mɔ aziza lɔ? Bon, kò sí mɛ ma yi gán ɖó aziza. Même wěkplɔ́ntɔ́, un élève, Mawu ná ná ɛ aziza wěkpínkplɔ́n tɔn. D'une manière que ní é zé cahier lɔ, même ní é ɖo wě lɔ kan ɖo école lě tata, é ná garder tɔn ɖó cerveau mɛ. Donc aziza nɛ́. Aziza ɖětɛ́ mi lɛ́ jí? Aziza lɛ́ɛ bǐ wɛ to así e, mais film tɔn wɛ nyí ba, wɛ ɖu baba. Manahɛnvlɛ́ tɔn wɛ ɖo mi jí. Mɔ̌ wɛ. É ná cɛ ná mi. Nɛ̌ wɛ mi ka bló gbɔn bɔ aziza lɔ dó jɛ ta ná mi bɔ mi dó bɛ́ azɔn lɔ káká bó wá ɖo Matao nyí ɖo té sín azǎn jí? Ní un ɖɔ ná ɖɔ histoire nɛ́, histoire ɖé sukpɔ́ tawun wɛ. Parce que en ce moment-là, j'étais très petit. D'une manière que ní nukɔntɔ́ ce ɖé lɛ́ɛ, ní è to théâtre ná ba yi ɖo fí ɖé abǐ nǔɖé, nɔ bɛ́ agban bó nɔ xo dó yě, bó nɔ kpínkpɔ́n, d'une manière que un wá xwé gbe ba ce nɔ xo mì. Donc, cá un nɔ to nǔ lɔ gúdo mɔ̌ káká káká, un wá mɔ ɖɔ mlɔ́ é nyí nǔɖé bó jló mì tawun. Donc, un ma lɛ́ kɔ. Tayǐɖi ɖě to xixo mì ɖó, mɔ̌ ján wɛ un vɔ fifɔ sé bo yi ɖó, parce que nyɔ́ ɖɔ gbe ɖokpó ná ɖo ale tɔn nya wɛ. Donc, nǔ e ɖɔ mǐ ɖe xwe tɛ́ xwe sín gblagbla mɛ lɛ́ɛ wɛ? Un ko bɛ́ désordre énɛ́ to xwé gbe din à l'âge de 15 ans. Xwe 15. Donc, nǔ énɛ́ din, ní mi ɖɔ mlɔ́ mǐ ná xixia din, c'est quelque chose de 40, nǔ énɛ́ ko yi près de 35 ans din, 35 ans, 37 ans. Nukɔntɔ́ lɛ́ɛ tɛ́ wɛ mi nɔ ɖo mɔ̌ dó ná hwenɛ́nu, nɔ ɖɔ mì ná xo dó yě, mì ná xo dó yě? Bon, par exemple, un ɖó gǎn ɖokpó to tomɛ fí, Anyama, Kɔlɛs Mujibu, Un ɖó yi, comment l'appelle-t-on, ɖo Kétu dɔn, un ɖó Awoko, Awoko à la Kétu, il y a Igbalodé, un ɖó yě tawun tawun, yě sukpɔ́, é ma nyí kpɛɖé. Be yě lɛ́ɛ wɛ mi nɔ ɖo afɔ zé dó afɔ do mɛ? Yě lɛ́ɛ wɛ nɔ xixo dó kpé. Ɖětɛ́ sín azǎn jí nɛ́ è se Matawo nyǐkɔ ɖíe bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó yě se mɔ̌ è nɔ nyǐkɔ kpɔ́n ɖó nyǐkɔ énɛ́ wú kpé to lɔ jí. Gbɛtɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɖětɛ́ ɖě mi ɔsú mi nɔ glɔ́ ná, mɔ̌ jɛ́n nyǐkɔ yě ɔsú tɔn yi ɖó a? Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ aziza xó kpódó Mawu xó kpó kpó kplɛ́ kpó yě nɔ nɔ kpɔ́ wɛ. Mawu wɛ wa azɔ̌njáwǔ ɖo gbɛzán nyɛ tɔn mɛ. É ɖɔ é ma nyí nyɔ̌ wa ce, Mawu wɛ wa azɔ̌njáwǔ. Amɔ̌ fí ɖé Mawu wa azɔ̌njáwǔ lɔ ɖésú jɛ, ní da xwá wɔ ɖésú nɔ sentir ɖɔ mlɔ sún glegbe ɖé to nu ɖɔ. Ló ɖɔ xó e ɖɔ mi ɖe kpowun wɛ nyí ɖɔ zin ma vo gbingbɔn kpɛɖé d'é mɛ ɖe cɛ́cɛ́ mitɔn. C'est que yě lɛ́ɛ sú nɔ wa azɔ̌n be, mais kpókplɛ́ kpɔ́n mi zé ɖó Mawu sín alɔ mɛ, gbɛtɔ́ ní ma yi jǐ xó ɖɔ bló. É ná cɛ ná mi gbɔ. Ná wɛ è sɔ gǎgán bló gbɔn, bɔ a nyí aziza, nyǐkɔ towe ná jɛ to jí bɔ gbɛtɔ́ ná ɖɔ mɛ lě ɖíe wá jɛ é. Énɛ́ wɔ, c'est que il faut savoir travailler. Nyɔ̌ azɔ̌n towe wa wɛ, nyɔ̌ azɔ̌n towe ɖo azɔ̌n. Par exemple, ní mi ɖo fí ɖé mi jló ná ba yi tournage te, je m'amuse, je fais tout. Mais ní yě ɖɔ é yá, bɔ un ko gbɛ́ zé, que ça soit bǒvɔ wɛ un jló ná ba yi a, parce que nǔ e mɛ susu yě tunwun mì d'é mɛ nɛ́. Donc que ça soit wòlízɔ́ wɛ un jló ná ba yi a, n'importe quel azɔ̌n ɖé è zé ná mì, ní un ko gbɛ́ zé awu étɔn dó kɔ lě, un ko nɔ mɔ nyɛɖée to azɔ̌n lɔ watɔ́ mɛ. C'est que il semble que un ko nɔ mɔ nyɛɖée to azɔ̌n lɔ watɔ́ mɛ d'une manière que si je me présente devant la caméra, je dois démontrer ce que je dois faire. Mɛ ɖé ɖɔ mlɔ ní hu mɛ, bɔ a jɛ caméra nukɔn bo jɛ nǔ ko jí, tu es malade. Donc ní mɛhutɔ́ tɔn, à travers son regard comme ça là, yě ɖó ná nyɔ́ ɖɔ mlɔ mɛ e mɛhutɔ́ wɛ. Donc énɛ́ wɔ a mɔ ɖɔ population ná yí wǎn ná nǔ ɖé ba yi a te, parce que yě ná mɔ ɖɔ que tu es dans la réalité. Réalité nɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ hu nú mì, parce que ní bɛ́ jɛgijɛgi gban lɛ́ɛ bo bɛ́ dó bǐ complet bo tɔ́n lalo Yɛsu amɔ ojú lɔ aɖi bu jan. É ná cɛ ná mi gbɔ o. Be azɔ̌n lɔ mɛ wɛ yě ná nyɔ́ we ɖe, azɔ̌n lɔ mɛ wɛ yě sɔ, azɔ̌n lɔ wɛ yě sɔ gǎn wa, bɔ yě mɔ we sɔ yě ná ɖɔ mɛ ɖě ɖíe wá jí bɔ nyǐkɔ towe ná mɔ tɛn bo yi. Azɔ̌n lɔ jɛ́n wɛ ná ɖe we tɔ́n wɛ jɛ́n ɖe kún. Gbɛtɔ́ ɖě kpo mi kpó ɖě kpɔ́ lɛ́ɛ, yě wú lɛ́ɛ ma azɔ̌n lɔ wa, kabǐ mɛ e gódó mi nɔ ɖe hwe énɛ́ lɛ́ɛ, yě lɛ́ɛ ma wa azɔ̌n lɔ wa zɔ́n bɔ nyǐkɔ yětɔn ma yi ɖó mɔ̌? Mi mɔ azɔ̌n ɖě nɔ ɖe mɛ tɔn é tíin. Azɔ̌n e nɔ ɖe aziza mɛ tɔn tɔn é tíin. Mais yɛ ɖíe a nyí mɛ ɖé bɔ madame monsieur nya nɔ ba yi to film mɛ bo nɔ to nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ba. Il faut faire la sauvagerie. C'est que tant que tu es sauvage, a mɔ ɖɔ ní a dín jɛ a gbɔn fí ɖé, yě ná ɖɔ ati mɛhutɔ́ lɔ ɖíe. Sauvagerie, étɛ́ wɛ gbe mǐtɔn ylɔ́ ɖɔ mɔ̌? C'est que nyina hun abi na mi nɔ ɖɔ, puisque moi je suis un Yoruba, ayɔnu wɛ nyɛ. Donc o gbọ́dọ̀ hùwà ọ̀dájú. C'est que Nyǐlánkan ɖe azɔn ne zé azɔn lɔ wɛ azɔn ɖě a nɔ wa lɔ lɛ. Oui. Nɔ nyí nukún víván kaví. C'est que ma nyí zé azɔn ɖe, é ma nyí yɔ ɖe zé azɔn ná we. C'est que azɔn ɖé lɛ́ɛ tíin bo nɔ ɖe mɛ tɔn. Donc azɔn ɖě tɛ́ lɛ́ɛ nyikɔ wɛ? Nǔwlúwa sín azɔn, dǎnúwatɔ́ sín azɔn. C'est que ma ɖó ná a ma yi gǎn nyí ɖagbewatɔ́ bɔ è ná yá wǔ reconnaître we nɛ́. Ní a nyí gbɛtɔ́ nyanya to gbɛ lɔ mɛ, kò sí fí ɖé a gbɔn, même à part le film, nyí gbɛtɔ́ nyanya to gbɛ lɔ mɛ, dín gbɔn quartier towe, a mɔ bɔ è ná ɖɔ adáwe nɛ́, ma sɛ kú wɛ bló mɔ̌. Ɖe nylá lɔ kpó ɖagbe lɔ kpó mɛ, ɖě tɛ́ wɛ nyí ale ɖagbe? Oui, ɖagbe wiwa lɔ, yɛ kpó Mawu kpó wɛ ná ɖɔ. A ma comprend? Ɖagbe wiwa lɔ, bon, mǐ tɛ ɖɔ ɖagbe wiwa lɔ wɔ gbɛmɛ wɛ é tíin ná, é ma tíin ná Mawu sín côté ɖé. Gbɛmɛ wɛ é tíin ná, nyanya wiwa lɔ, yɛ kpó Mawu kpó wɛ ná dida énɛ́. Ní é nyí ɖɔ mlá nɔ ba yi naturellement wɛ mɔ̌. Mais ní é nyí ɖɔ mlá ɖó nɔ ba yi film wɛ, non, tu es free. Mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɖɔ zima ɖě è ɖe to gbigbɔ mɛtɔn mɛ wɛ. Mɔ̌ wɛ aziza nɔ wá ná mɛ ɖó bɔ è nɔ zán. É ma nyí ɖɔ Matawo ɖě mǐ nɔ mɔ bɔ é nɔ dó gbǒvɔ, ó nyi bokɔ́nɔ vlavo, kaví ɖě nɔ bló azětɔ́, ó ɖu azě vlavo, kaví ɖě Matawo nɔ zé so bó nɔ ɖiɖe dó mɛ film mɛ, ó nyí so ɖitɔ́ vlavo wɛ zɔ́n bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ yi bló vlavo a? É ná cɛ ná we ba jí, xó jɔ xó wɛ a kanbyɔ́. Un ɖɔ amɔ̌, é ma nyí ɖɔ côté azɔn mǐtɔn sín dali wɛ nyɛ jló ná ɖɔ xó ɖó. É ma nyí, par exemple, ná tlɔ́n to mɛ fí bo yi Nigeria, bo yi Abidjan, ɖó ba yi exemple, abǐ Lalu ɖé bo ɖó ba yi exemple, mɛ lɛ́ɛ, mɛ nɔ wa bokɔ́nɔ sín azɔn lɛ́ɛ to dɔn. Nyɛ, par exemple, ma yi gǎn mɔ yě lɛ́ɛ din bo ɖɔ un jló ná bɛ́ kwɛ́ ná yě bo jló ná wa bo. Parce que même ils n'ont rien. Film, caméra jɛ́n wɛ nɔ to zizé mi kpé bónú. Mais devant la caméra, un acteur doit se démontrer. Non, c'est que, nyɛ wǎn ná français gbe lɔ kpɛɖé ma ka se. Donc, acteur, mɛ ɖě nyí azɔ̌lɔwatɔ́, a ɖó ná dó ɖěwe xyá ɖɔ mlɔ, oui, nyɛ ɖíe. Kpan nukɔn ɛ, ván nukún ɖó caméra, c'est que démontre-toi à la caméra que tu es ceci. C'est que ma nyɔ́ ɖě ná expliquer xó lɔ ɖó bɔ. Ye mi se ka zɔ ye mɛ mi kpɔ́n lɛ ganjí. Donc ce qui veut dire que é ma nyí ɖɔ yě ɖó bo, mǐ ma ɖó bo. Mais ní a bɛ́ nǔ lɔ lɛ́ɛ kpan, aziza ɖé nɔ byɔ́ mɛ jí ta é ɖi ɖɔ mlɔ ɖɔ mɛ ɖé ma vɔ yi gán, mɛ ɖé ma yi gán kpé go we atavo Mawu. C'est que ní nyɛ bɛ́ bo jɛ bo sín ce lɛ́ɛ kpan, kò sí nǔɖé kɔ, kò sí rírú olú ɛ ma mɔ mɛ lɔ ŋkɔ ní é nɔ te nukɔn ce, a vɛ sín ɖɔ mlɔ nǔɖé hú gǎn mɔ̌ to agbaza ce wɛ a ce akwɛ́kún kɛ́ɖɛ́ wɛ. C'est que ní un dó te Ọlọ́run Jesu ná mɔ ɖɔ mlɔ e o sún gblɛgbɛ. Aziza lɔ wɛ wa nɛ. Aziza lɔ wɛ to azɔn wa. È ji mɛ kpó é kpó, é ma nyí ɖɔ yě jló bo dó. Ní aziza xɛ jí we, ɖě a te flɛn, ní aziza xɛ jí we nǔgbó, bɔ a to azɔn wa, bɔ a nyí azizazɔ́watɔ́ wɛ mɔ, que ça soit film, abǐ hanjitɔ́, abǐ nǔɖé, káká bɔ a to nǔ ci ɖɔ to mɛ e sín nukɔn é ma jɛ a ní cí xó ɖɔ te, tu ne vas pas le savoir. Parce que a ko tlɔ́n yɛ ɖé mɛ bó byɔ́ monde ɖěvo, parce que a ko byɔ́ gbɛ ɖěvo mɛ. A ko byɔ́ gbɛ ɖěvo mɛ, aziza. C'est que nɔ wa azɔ̌ ɖé lɛ́ɛ bó nɔ wá sín ayǐ bó nɔ kpínkpɔ́n ná nyɛ ɖé bó nɔ kpó yɔkpɔ́ ce lɛ́ɛ kpó bɔ yě nɔ kanbyɔ́ ɖɔ papa yi ná lɛ, mi lɛ́ sú wɛ ba ye xia. É ná cɛ ná mi gba o. Mata o, agban nabí wɛ mi ko ɖe tɔ́n hwenu mi ko bɛ́ káká wá jɛ din? Tɛ. Nyɛ có, nyɛ ɖésú tɔn abǐ ɖě un ba yi kpó mɛ lɛ́ɛ kpó? Mi ɔsú kpákpá tɔn. Nyɛ lɔsú tɔn, ní un ɖɔ mlɔ́ xyá o ɖě, awe, atɔn, un ɖo sûr ɖɔ ná o mi mɔ près de 25. 25. Ɖe o xwe 40. Oui, parce que un ko bɛ́ film biba yi din, ní mi xyá un, deux, trois ná année din, un ɖo sûr ɖɔ mlɔ nǔ énɛ́ ko biba yi près de 33 ans. Ɖe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mɛ, ɖě tɛ́ ka wɛ a ɖe mitɔn tawun? Bon, film ɖě ɖe mitɔn lɔ, é ma nyí film nyɛsú tɔn. Mɛ ɖěvo sín film wɛ. Yě nɔ ylɔ́ film lɔ ɖɔ Femme milliardaire, ma nyɔ́ bóyá mi kpɔ́n. Temps ɖě un wa film énɛ́ sín, mi ɖó wa azɔn énɛ́. J'étais à la maison et on m'a appelé pour me dire que bon, yě ylɔ́ mi bó ɖɔ Bata o, wǎ wa azɔn ɖé ná mi. Bɔ un ɖɔ kwɛ́ kpó yě kpó bɔ yě zé mi sɔ́ yi bɔ un ɖó yi wa azɔn lɔ. Azɔn tɛ́ mi lɛ́ wa ɖo azɔn énɛ́ mɛ? Femme milliardaire, donc nyɔ̌nusi ɖě jló ná, ɖě ɖó dɔkun zo kpó zogbe, dɔkun zogbe quoi. Akwɛ́ kpákpákpá. Donc nyɛ wɛ wá nyí mɛ e nɔ wa akwɛ́ bó lɔ ná yě. Donc d'une manière que mǐ nɔ zán jeune fille lɛ́ɛ, temps lɔ mɛ mǐ xɔ Dream lɛ́ɛ ɖó tomɛ ná jeune gars lɛ́ɛ bó nɔ ná yě kwɛ́ bɔ yě nɔ yi bɛ́ jeune fille énɛ́ lɛ́ɛ wá. Donc to huhu tɛn, hwenu ɖě yě zé yě wá, manière ɖě a ɖó yí yě, manière ɖě a zé yě bó ɖó yi kpan nukɔn vodún, manière ɖě a zé yě bó ɖó zán yě gbɔn. Tu vas les égorger. C'est que manière ɖě a ɖó égorger yě bɔ é ná mɔ ɖɔ a huhu yě vrai vrai lě kpó bɔ hun títɔn lě. Alors que tout ça, c'est la caméra. Mɛ ɖé ma nyɔ́ ɛ. Donc énɛ́ wɛ dó bu ná to. D'une manière que même on a, mǐ ɖó concert ɖaxó ɖokpó, excuse-moi beaucoup. Ní ma nyí ɖɔ mlɔ un vɔ, mǐ ɖó concert ɖaxó ɖé ɖo Agbǒmɛ ɖo temps lɔ mɛ, d'une manière que il y a un député, mǐ zé nukɔn etɔn ɖó entre guillemets. É ylɔ́ mi, mǐ ko to ali ɔ́ jí, mǐ ko ɖibla jɛ dɔ̌n bɔ é ylɔ́ mi ɖɔ mi lɛ́kɔ, que il y a scandale là-bas à cause de nous. Que yě ɖɔ yě ɖo yɔkpɔ́ lɛ́ɛ fin, yě nǔɖé ba yi dɔn, ní mi byɔ́ dɔn, mi mɛ Femme milliardaire lɛ́ɛ wɛ to mɛ lɛ́ɛ sɛ́ ɖó ɖɔ yě ní fin mɛ. Alors que film tata bó ɖó nǔkplɔ́nmɛ wɛ. É ka tíin nǔgbó mɔ̌ bɔ yě nɔ wa akwɛ́ bó a? Ani é tíin, ɖo sûr ɖɔ mlɔ nyɛ ɖésú ma ɖo caméra nukɔn lě mɔ. Non. É ma tíin. O ɖé ma tíin mɔ. Ayihún dídá wɛ bɔ mi da kpowun. Bon, de mon côté, hein, nyɛ ma ko croire parce que ní yě ɖɔ mlɔ zé mɛ zé vǐ towe abǐ zé nǔɖé wá, bɔ é wá, yě wá yi hu i bɔ kwɛ́ ma tɔn lɔ, a mɔ ɖɔ problème wá. Donc, é ma ta wɔ ma bló nú mɔ̌hunkɔ ɖé kpɔ́n. Ma ba yi mɔ ma mɔ kpɔ́n. Kabǐ mɛ ɖé wá bó wá ɖɔ xó mɔ̌hunkɔ ná mi ɖɔ é tíin bɔ è hɛn ná bló kpɔ́n fɛ bɔ. Non, non, ma wo mɔ, ma wo mɔ. Mais mɛ e ná wá proposer ná mi, un ɖó ná kpɔ́n état wɔ ɖésú tɔn wɛ. Parce que ní mɔ ɖɔ mlɔ état wɔ tɔn vɔ nylá wú nyɛ tɔn kpɛɖé, ná ɖɔ wɔ su ní ba yi sɛ wɛ. Ní ɖɔ é ka wá bɔ mɛ lɔ nɔ gbigbɔ ɖagbe mɛ alo mɛ lɔ nɔ ninɔmɛ ɖé ná nɔ bɔ mi mɔ ɖɔ zin ma, nǔ mɔ̌hunkɔ yě hɛn ná bló, mi ná yí gbe ná bó bló ayi. Bon, ma yi gán ba yi ní é ɖɔ mlɔ ná zé vǐ ce wá. Mais ní é ná mɔ, ní é ɖɔ mlɔ wɔ ná ɖɔ mlɔ émí ná zán vǐ émítɔn, ou soit lɔ ná yí gbɔ bó ná mi kwɛ́ lɔ. É ná cɛ ná mi gba o, Mata o. Ní ɖɔ mǐ ka ɖɔ ɖe agbǎnxwɛ ɖě mi ɖe tɔn lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá mɛ, ɖě tɛ́ wɛ nyí nǔ e jɔ dó mi ɔ́ sú kpákpá go bɔ mi yi dó wa azɔn? Kabǐ kpókpó lɛ́ɛ kpó jɛ́n nɔ zɔ́n aziza mɛ bɔ mi dó nɔ kan? Ah, ɖokpó to flɛ́n bó jɔ ɖó jǐ e d'une manière que ma yi gán wɔn káká ɖó kú wɛ nyí Mata o vǐfintɔ́. Mata o vǐfintɔ́. Donc, c'est que histoire nyɛ ɖésú kpákpá tɔn wɛ, nǔ e jɔ ɖó mi bɔ to Bénin to ma yi gán ɖɔ mlɔ émí ma mɔ se káká jɛ extérieur. Parce que hwenu ɖé lɔ jɔ bɔ un ɖó to garde à vue ɖo, comment l'appelle-t-on, ɖo Bɔyikɔn. Donc, Je prenais des appels parce que yě ma yí portable d'así yě. Donc je prenais des appels, même à l'extérieur, partout, partout, yě nɔ to ylɔ́ mì. Donc tout d'abord, un tɛ couper appel ce wɛ, un ko couper appel lɔ. Parce que appel wá sukpɔ́ d'une manière que un cí portable. Donc c'est Chaki de Bob, ma nywɛ́ bóyá, ma tunwun bóyá mi nywɛ́. Chaki de Bob wɛ ylɔ́ mì bó wá ɖɔ ná mì ɖɔ ná ma, é ylɔ́ Gloria sín numéro bó ɖɔ ná Gloria ɖɔ ní ɖɔ ná mì ɖɔ ná ma tá portable ce. Sinon mɛ lɛ́ɛ ná ɖo xó ɖě ma nyɔ́ ɖɔ ɖó jí, raison pour laquelle un wá gɔ portable ɔ́ tá. Nǔ e jɔ ɖíe. Ná ma zɔn mi. Zɔn mi kpo. Semaine ɖokpó wɛ yɔkpɔ́ ce lɛ́ɛ yě jɛ yi nǔ sa gbé bɔ un ɖɔ ná yě ɖɔ éo, comme vente lɔ ma vɔ, nǔsisa lɔ ma vɔ sín anyi ganjí, wɛ un ɖɔ yě ní ná ma xo dó yě. Bɔ chauffeur sín godo kpódó azɔ̌nví ce ɖokpó kpó. Donc Gloria é sín akpá ce, kò sí mɛ ma nywɛ́, film bayitɔ́ wɛ nyí wɔsú. É sín akpá ce bɔ nyɛ ɖo volant jí bɔ mǐ ɖo wlí ali o. Donc vendredi, mǐ dɔ́ Agbǒmɛ to vendredi. Jeudi fɔ́n jɛ vendredi. Vendredi lɔ mǐ ɖɔ bon, mǐ ní yi xwé. Onu mǐtɔn e Mawu ma ɖi ke mǐ nɔ ko ba mǐ ɖe lɛ́ɛ. Parce que nu mǐtɔn e lɛ́ɛ é ɖó ɖɔ cɛ we ɖé lɛ́ɛ nu. Mǐ gbɔn tribunal Agbǒmɛ sín nukɔn. Bɔ un kpɔ́n tribunal lɔ, veuillez beaucoup m'excuser. Nyɛ un ɖɔ que ah, fí lě din ɖě to salle ɖó bé gbɛtɔ́ sín wɛ yě ná nɔ dá to flɛn. Acɛ Mawu dó acɛ jí ɖɔ nyɛ sú ná lɛ́ kɔ wá flɛn to lundi e tɔn. Donc problème lɔ wá jɔ to Zakpota to vendredi lɔ. Donc yě wá zé yě bɔ il y avait du monde, mais ní a to lě jí ɖo sud ɔ wɛ kpó kú ná ɖó jɛ jí wɛ é ná syɛ́n gbe. Hwe énɛ́ lɛ́ɛ nu é ma nyí ɖɔ mi ɖó mǐ ɔ́ su mǐ se xó lɛ́ɛ ma nyí ɖɔ mi yi zé vǐ lɔ vlavo wɛ nɛ́. Ma tɛ nyɛ personnellement ma jɛ te sɔn mɔto mɛ parce que l'enfant m'insultait. Ma ta wo ta gongon, ma ta wo sinɔ, ma ta wo nɖé bo to lɛ́ fún ɖɔ. Mi ɖo yi mɔto mɛ kpowun kabǐ mi nɔ te? Mi garé. Donc il y a un client qui nous a interpellé quoi. Client ɖé ɖó mi te. Donc mi nɔ te bo to bo ján sa CD. Bo ján sa CD. É wá nyí temps ɖé yɔkpɔ́ lɛ́ɛ, midi ɖé yɔkpɔ́ lɛ́ɛ nɔ tɔ́n sín école. É jɛ ɖ'é mɛ. Bɔ vǐ lɔ ɖo wlɛnwlɛn lɔ ɖɔ. Donc ɖě vǐ lɔ ɖɔ mɔ̌, nyɛ Gloria tɛ ɔ́ jó ná jɛ te bo xwe bɔ un ɖɔ é wǒ ní jó e dó. Vǐ énɛ́ ma nyɔ́ nǔɖé wa é te, é ná mɔ étɔn nɔ nukɔn. Donc fí ɖě wá to insister bo nú lɛ́ɛ ba yi bo désordre lɔ ba yi, flɛn wɛ Gloria ri ɖu e bɔ wɔ jɛ te kpowun. Bo nya vǐ lɔ bo wlí. Donc il y avait un vieux. Vieux lɔ to kɛkɛ́ tɔn jí, é to kɛkɛ́ tɔn jí bo ja, bo mi mɔ scène lɔ. Donc ɖě wɔ wá wɔ yí vǐ lɔ sɔn Gloria sí. Wɛ un ɖɔ ná vieux lɔ ɖɔ ní ma xo vǐ lɔ blo. Il suffit que vǐ lɔ ní gbɛ́ ɖɔ nǔ ɖě ba yi kpowun yě ní jó e dó. Bɔ vǐ lɔ ka ɖɔ nǔ ɖé exactement nǔ ɖě ba yi. Wɛ un ɖɔ ná dawe lɔ ɖɔ ní jó e dó ní yi. C'est que godo mǐtɔn lě ján mǐ se bɔ une dame de Yovozɛn bɔ é dó axwá ma ta wo fin vǐ, et c'est fini. É byɔ́ to lɔ jí ɖo mɔ̌. Ɖě gbɛtɔ́ lɛ́ɛ títɔn gbɔn ján nɛ́ yě ma tɛ kan nǔɖé byɔ́ gbó gbá mɛ ná hu yě te bo fán. Mais Mawu wá ba yi aziza ɖé to nyɛ dè bɔ aziza ɔ́ nɔ ba yi protection ná nyɛ parce que ɖě yě to désordre lɔ ba yi gbó ɖó sún glegbenu ma é ma touché mì. Parce que ní a kpɔ́n gbɛtɔ́ to flɛn yě hú gǎn 1000 tɛ 1000 tɛ. Donc il y avait du monde. Ká bɔ kponɔ lɛ́ɛ wá bo jló ná sauver mì. Et j'ai dit non, de ne pas me sauver. Yě ní sauver mɛ ɖěvo sín vǐ ɖě to flɛn lɛ́ɛ parce que yě sauver nyɛ ní bɔ un yi xwé. Yɔkpɔ́ mɛtɔn ɖě kpo lɛ́ɛ lo. Mɛjitɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ma ná tlɔ́n problème mɛ fí bɔ jɛ vɔ yi jɛ ɖěvo mɛ to xwégbe a. Bɔ yě ɖɔ nyɛ ɖésú dín yě te ko yě ma yě mɛ lɛ́ɛ dín. Donc fí ɖé yě sauver nyɛ te sɔn flɛn nɛ́. Bon, par chance yě vɔ sauver mɛ ɖě lɛ́ɛ. Donc bon, ɖě lɔ yi gbɔn xwé lɔ nu bɔ è ɖɔ ma ta wo fin vǐ, ma ta wo. Ɖě lɔ yi gbɔn ján nɛ́ mɔ. Énɛ́ godo wɛ mi wá bló ma ta wo fin vǐ tɔn. Énɛ́ godo wɛ wá ba yi ma ta wo. É bló ɖɔ lɔ jɔ dó mi wú bɔ mi wá bló wɛ. Non, c'est que é jɔ é ma nyí ɖɔ mlɔ akpajlɛ́. Ma ta wo, mi nɔ mlá vodún, mi nɔ mlá bo lɛ́ɛ ɖo fí mɛ. Mi mlá kpɛɖé nú mǐ kpɔ́n ɖɔ nǔgbó wɛ ná nǔ e mi nɔ ɖiɖɔ lɔ, é ma nyí ɖɔ sín ma nǔɖévo ɖé wɛ ɖe dó azɔn wa jí ɖó ma bó bɔ mɛ tɛ́. Mǐ kpɔ́n ɖɔ mi ɔ́ sú sín xomɛ jɛ́n nɔ tlɔ́n ya. É ma ɖó problème, c'est que ní a jló ná ɖe kpɛví ɖé tɔn. Mi ɖe kpɛɖé tɔn. Mais ná vɔ ɖɔ ma ylɔ́ mi ɖě hwe ɖěvo nu. De là ná wá kpó jɛgijɛgi lɔ bó ba ní gbɛtɔ́ mɔ é ná ɖi bǔ. Donc ní jló ná ba yi nɔ ɖi ké gbɛtɔ́ ní kpɔ́n ojú lɔ quoi. Ní è kpɔ́n nukún lɔ, é lɛ́ ɖésú ná mɔ ɖɔ mlɔ aziza ja. Wɛ nyí ɖɔ mlɔ etɛ́. Yɛ mɛ e to kpíkpɔ́n mi to xwégbe, ɖagbe ná nyí towe. Akwɛ́ ná nyí towe. Jǐdɔ́ ná nyí towe. Torí wọ́n ní tẹ́kẹ́sẹ́ ní sẹ́lẹ̀ òjò ẹ̀fọ́ tèjì mèrè ní sẹ́lẹ̀ òjò ẹranko. Ìtẹ́rẹ́kẹ́sẹ́ ní sẹ́lẹ̀ òjò òwú gbogbo igi jẹ́lẹ́gẹ̀dẹ̀ bá fọwọ́ bàbá ìdúdú ní máa dún. Torí wọ́n ní Ṣàngó kan ò gbọ́dọ̀ kọ́ òun orógbó. Òrìṣà kan ò gbọ́dọ̀ kọ́ òun obì. Egúngún ilé kan ò gbọ́dọ̀ kọ́ òun atare. Ìbà tí wá yí ọjọ́, ìbà tí wọ̀ oòrùn, ìbà wọn ìyá mi òṣòròǹgà, ọ̀pá ọmọ aráyé báyìí lẹ fi ń jọyán, ìgẹ̀gẹ̀ wọn báyìí lẹ fi ń jọ ìjà. Mi ɖo te ɖo mɔ̌. Alɔ dlɛ́n dó mɔ mɛ nyí ɖɔ anǔ nyí lɔ ɖó tó mɛ mlɔ. Ehe o, un to ɖɛ xo ná mɛ e to mi kpɔ́n lɛ́ɛ wɛ, ɖɔ mlɔ ɖagbe ná yě tɔn. É ná cɛ ná we gbá o Matawo, bɛ́ mi mɛ jɛ lɛ́ɛ, nǔwiwa azizaxó tɔn jí wɛ mǐ ɖe, bɔ mǐ wlɛ́ kpó Matawo kpó wɛ ɖe. Nǔwiwa lɔ jí bɔ xɔsú kpakpa un ɖi ɖɔ xomɛhunhun ɖaxó ɖé wɛ ná nyí ná we ɖě a dó to kpínkpɔ́n mǐ. É ná cɛ ná we. Ná nyí wlán Royal TV bɔ nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ kpó wɛ a nɔ xo dó bó nɔ kpínkpɔ́n ɖe azǎn lɛ́ɛ kpó kpátákpátá jí. Matawo, aziza tomɛ ɖe té sín azǎn jí, ɖě mi lɛ́ mi bɛ́ manahɛnví lɛ́ɛ gbɔn bó bǐ bló. Mɔ̌ ján wɛ aziza té tɔn lɛ́ɛ ɔ́ sú kpakpa yě gá ɖe wú ɖó akaví ɖiɖi ɔ́ wá d'é mɛ? Tout d'abord, aziza din tɔn lɛ́ɛ, yɔkpɔ́ din tɔn lɛ́ɛ, ɖě din tɔn lɛ́ɛ, yě hɛn sédé gblé. Parce que entre-temps, é ɖó ajɔ̌ nyɛtɔn ɖě nɔ wa, bó vɔ́ to aziza zɔ́ mɛ. Donc ɖě aziza lɔ fɔ́n bǐ complet, ma vɔ́ yi gán wa ajɔ̌ lɔ ba. Un to obligé bó jó dó parce que alitó sín azɔ̌ wa, sín ajɔ̌ wɛ nɔ wa. Donc ní mɛ ɖé gbɔn flɛ́n Matawo, mɛ ɖé gbɔn flɛ́n, un to obligé bó jó dó. Bó jó bɔ asi e có nɔ to flɛ́n bó nɔ gérer. Mais égbé din, retour à l'envoi, mɔ lɛ́ kɔ wá fí ɖě un tlɔ́n ɖ'ayǐ. Parce que yɔkpɔ́ din tɔn lɛ́ɛ yě wá hɛn aziza tomɛ gblé. Nɛ̌ yě hɛn gblé gbɔn? Merci beaucoup. Ɖ'ayǐ hwenu ɖě nyɛ byɔ́ fí mɛ, un nɔ se ɖ'ayǐ ɖɔ mlɔ yě nɔ sa CD nyí 5000. Mais hwenu ɖě nyɛ wá byɔ́ mɛ, c'est à 2000. 2000 ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ hɛn wá 1000 francs. 1000 francs lɔ, yě hɛn wá 500. Bon, mǐ vɔ sisa xá yě mɔ̌, ma hɛn, ma gbɛ́. Égbé din ní a byɔ́ tɔkpá din, a mɔ CD atɔn 500. Ɖě artiste lɔ lɔsú kpakpa nɔ sa. Ɖɔ mɔ̌ atɔn 500, ní a byɔ́ xɛví e mɛ din, a xɔ atɔn 1000 francs, ɛnɛ 1000 francs. Donc ɖokpó to 250 jí. Nɛ̌ mú wɛ yě ɖó báyí tournage lɔ? Nɛ̌ mú wɛ yě ɖó báyí CD lɔ? Mǐ ní tɛ ɖɔ mlɔ gravage ná báyí mɛ lɔ te. Au moins é ná zá gbɛ wɔ CD lɔ nyí 100 francs. Étɛ́wútu é ka ɖo mɔ̌ nyí gán? É ɖo mɔ̌ nyí, c'est parce que je vais dire que c'est le Bénin. Parce que par exemple au Nigeria, a ɖó yi báyí tournage. É ɖó fí ɖé bɔ é nɔ ylɔ́ ɖɔ Sansora abi é ɖó nǔkɔ ɖé nɔ ylɔ́ fí lɔ ɖɔ. Donc, a zé scénario towe jɛ flɛ́n, ils vont étudier ça d'abord. C'est un prix. Kwɛ́ ɖé wɛ. Donc, din yě ná ná we cachet feu vert tɔn. Caméraman ɖě a jló ná yí lɛ́ɛ, yě ná yí autorisation de tournage. Bɔ yě lɛ́ɛ ná ɖó dánkpɛ́ gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ. Énɛ́ ɖokpó. Din a vɔ́ to tournage lɔ báyí, acteur ɖě a jló ná zán lɛ́ɛ, yě wu tête ɖé lɛ́ɛ nɔ mɔ do ná. Mais égbé din to tomɛ fí lě din, a báyí tournage, gǎn ɖé ma tíin bó jló ná kpɔ́n scénario towe. Caméra agɔjí tɔn ɖě nɔ nɔ filmer agɔjí wɛ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ zé din, bó ɖó to caméra filmer. Même actuellement din, yě vɔ́ wá gblé káká bɔ portable wɛ kpo din bɔ yě ɖo film filmer. Oui, bó nɔ báyí montage to portable jí bó nɔ publier gbɔn auto jí, auto jí. Donc énɛ́ lɛ́ɛ kpó kpákpátá, é nɔ réduit valeur image mǐtɔn tɔn. Donc ní image mɔ gbɛ, bon, et encore, yě ní excuser mi, mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ. Susu tíin bó ma nyɔ́ qualité d'image. D'une manière que ní o gbɛ́ zé film ɖé wá bɔ é jɛ mlamla báyí jí din. Mɛ e nɔ xɔ nǔ lɛ́ɛ. Mɛ e nɔ xɔ nǔ lɛ́ɛ. Ní o gbɛ́ zé film ɖé wá bɔ é to mlamla báyí lě, mǐ lɛ́ɛ sú tɔn, mǐ mɛ e nɔ wá zán kwɛ́ ɖó mǐtɔn mɛ, yě nɔ comparer tɔn kpódó yɔkpɔ́ ɖě lɛ́ɛ tɔn kpó. Bó nɔ kpɔ́n ɖɔ mɔ̌ vo gbɔn. Bó nɔ kpɔ́n ɖɔ non, non, ils ne savent pas comparer quoi. Ɖě té din ɖě mi ɖe aziza tomɛ mɔ ɖó ní è zé wɔlɔ kɛ́ɖɛ́, yě hɛn ná hɛn xomɛ mɛtɔn ná. Aziza. Ah, ní film ma gblé nǔgbó, étɛ́? A ylɔ́ yi retraite mɔ̌. Parce que film énɛ́ lɛ́ɛ, a déclaré bó báyí lɛ́ɛ gíjagíja flɛ́n, bó bló déclaration bó báyí lɛ́ɛ gíjagíja flɛ́n. Tɔn lɔ nɛ̌ è gǎn bló gbɔn din bɔ è ná sɔ́ lɛ́ kɔ wá xóxó gbe jí ɖě ɖe ɖ'ayǐ bɔ mi ɖo gbɛ tɔn ɖu? Mǐ ná wa azɔ̌. Agbɔn ná. Merci. Et tout d'abord, ní mi sigǎn tɛ́nkpɔ́n bó ná mɔ fí ɖé bɔ yě ná báyí, d'une manière que mɛ ɖé kpékpé ná ɖe film tɔn, é ɖó ná zé scénario tɔn sɔ́ yi flɛ́n bɔ yě ná kpɔ́n wɛ. C'est que yě ná étudier scénario lɔ, kplɔ́n tɛ́ ná, étɛ́ é ɖɔ. C'est que étɛ́ jí yě wa azɔ̌ ɖó. Énɛ́ nyí un. Bɔ yě ná mɔ ɖɔ mlɔ mɛ lɛ́ɛ ná ko nǔ, bó vɔ́ yí kplɔ́n. Awetɔ́, yě ɖó vɔ́ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná exiger caméra ɖé. Azɔ̌wanú ɖagbe. Azɔ̌wanú ɖagbe céké. D'une manière que image lɔ tɔn é ná nyɔ́ kpɔ́n. Ní é nyɔ́ kpɔ́n, un ɖo sûr ɖɔ ORTB nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ná zé. Nɔtɛn ɖě mɛ mi lɛ́ɛ ɖe, é jɛ ɖɔ mi hɛn mi ná ɖɔ xó mɔ̌hunkɔ xlán tozɔ́nwatɔ́ ɖě kpa acɛ ná mɛ e nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ. Mi ka zé xó mɔ̌hunkɔ yi agun tɛn énɛ́ mɛ kpɔ́n? Ma zé yi kpɔ́n. Ma zé yi kpɔ́n. Ɖagbe, bɔ nɛ̌ wɛ lɔ ná yi nukɔn gbɔn? Mi nyɔ́ ɖɔ mlɔ ní mi to lílá lě, un ɖo sûr ɖɔ mlɔ é ná jɛ tó yětɔn mɛ bɔ yě ná ylɔ́ mi gbe ɖokpó. É ka sɔ́ sise nǔgbó, mɛ e kpa acɛ ná lɛ́ɛ, yě ma ná jó dó hwenu e ná kpɔ́n. Un ɖi ɖɔ mi ɔ́ sú kpákpá é sɔ́ jɛ ɖɔ ɖó vǐ susu jitɔ́ wɛ. A ma ná nyɔ́ hun dó kpó mɛ lɛ́ɛ kpó kpátákpátá tɔn. Ní ɖɔ vǐ towe ma fɔ́n afɔ́n bó ɖiɖɔ ɖɔ papa, yě nya mi dó ka é nu, yě nya mi dó wěyɔ́ mɛ kɛ́ wɛ nu, ma ɖiɖɔ ɖɔ zín ma sɔ gǎn nyɔ́ ɖɔ. Sinon, j'ai été une fois au ministère de la Culture. Un yi dɔ̌n kpɔ́n. bó yi ɖɔ xó. Oui. Kabǐ xó ɖěvo hɛn mì dɔn, mi zé énɛ́ d'é mɛ. Merci beaucoup. Xó ɖěvo wɛ hɛn mì. Bɔ un ɖó ján énɛ́ d'é mɛ. Ma yí rendez-vous ɖo énɛ́ jí. Mi mɔ ɖɔ nǔ vovo wɛ. Mɛ xó kanbyɔ́tɔ́ lɛ́ɛ xó wɛ nɔ sukpɔ́ gán. É ná cɛ ná mi bata o, mǐ ɖe vivɔnu wá ná nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ. Étɛ́ wɛ mi ɖó bó ná ɖɔ xlá mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ? É nyɔ́, bon, xó ce ma sukpɔ́. Nǔ ɖe ná ɖɔ kpowun wɛ nyí ɖɔ mlɔ alɔgɔ́ná mǐtɔn wɛ mǐ to dǐndín. É ma nyí ɖɔ mlɔ mǐ ní ylɔ́ mi bó bɛ́ kwɛ́ ná mi. Ɖó un já kanbyɔ́ ɖɔ a gbɛ́ alɔgɔ́ ba wɛ a? Étɛ́, ylɔ́ mì bó ɖɔ ná wá yí din, a ní kpɔ́n ní ma zé mɔ̌to abǐ kɛkɛ́ din bó mɔ we xwé gbe. Donc é mɔ wegɔ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ gbɛ́ bibyɔ́. Donc essentiel wɛ nyí ɖɔ alɔgɔ́ mǐtɔn ɖó ná ní CD mǐtɔn lɛ́ɛ tɔ́n. Mi nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ xɔ. Mǐ tɛ vɛ, mǐ ɖɔ nǔ ɖó piraterie mɛ lɛ́ɛ, yě jó mǐ dó kpɛɖé din. Amɔ̌ YouTube kpódó internet kpó wɛ to tukla dó. Mais sɔmɔ̌ sɔmɔ̌ mi jalě, mi nɔ yi YouTube lɔ jí. D'une manière que ní mǐ balancer nǔɖé kpékpé sɛ́ dó mi, mi nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ télécharger, bó nɔ abonner, bó nɔ kpɔ́n. Ale ɖé ɖo énɛ́ lɔ mɛ ná mi wɛ. Ale énɛ́ ɖo énɛ́ kpíkpɔ́n lɔ mɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Mǐ lɛ́ɛ ɖésú mɔ ba yi calcul, amɔ̌ yě ní jalě bó nɔ kpɔ́n. Matawo, Aziza ní ɖó CD tɔn bó zé bó ɖo sisa kpé, é nyɔ́ a kabǐ é ma nyɔ́? Aziza ɖésú ní ɖe CD tɔn bó ɖo sisa kpé, é ma nyɔ́. Ɖó étɛ́ ka wɛ zɔ́n bɔ é wá mɔ̌ nyí? Ɖó xó mitɔn wɛ ɖ'ayǐ, mi ɖɔ ɖɔ sí ma mì yi nǔ sa gbé. Oui, hein, oui. Oui, c'est la pauvreté. É ná cɛ, alǒkan tɛ́ jí wɛ sɔgan ylɔ́ we? Ah bon, é ma nyí hɛn en tant que tel, mais hwenu ɖě a ba yí CD, parce que aɖǐ wɛ ɖó mɔ nɔ ɖɔ hɛn wɛ quoi. Hwenu ɖě a ba yí CD, a bɛ́ ná yɔkpɔ́ ɖé din. Yǐ 300, yɛ yí 200, yɛ yí lě, bɔ yě yi lě. Mɛ ɖé ná ylɔ́ we din bó ɖɔ émí d'amlɔ bɔ é bɛ́ 100 sɔn mɛ. Yɛ su kpɔ́n problème énɛ́ lɛ́ɛ. Donc, abǐ yě ná yi din bó ná gɔ bó ná ɖɔ émí sa 10. Mais ní yɛ ɖésú chargé 1000 abǐ 2000 ɖó moto mɛ din bó yi, wɛ kpán ɖó lɛ́kɔ din, a vɔ nú énɛ́. Donc, raison pour laquelle un nɔ kpɔ́n ɖɔ mlɔ bon, au moins ní mɛ lɔ ɖésú titɔn ɖokpó ɖokpó, é ná ná nǔɖé, au moins to ɖésú ná nyɔ́ ɖɔ mlɔ amɛ ɖě ɖíe didi. É ná cɛ ná mi, ganmɛ lɔ é wlé mi bǐ, alǒkan tɛ́ jí yɛ ylɔ́ mi ɖe ní è ɖó hudó mitɔn vlavo? Ní è ɖó hudó ce, alǒkan ce é ma syɛ́n ɖé kpékpé. Yě ní ylɔ́ mi ɖó 97 07 51 96. Yě vɔ zín énɛ́ ɖokpó lɔ ɖó WhatsApp jí, ná syɔ́ yě. É ná cɛ ná mi gbawo. Mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ lɛ́ kpódó Matawo kpó wɛ nɔ nǔwiwa Aziza xó azǎn tɛ́ tɔn tɔn jí. Mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi wǔ ɖě kpɔ́n mǐ zɔn fí wunkɔnkɔ. Mi wǔ ɖě to yovó to mɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó mi, mɛ e sɔ́ Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí. To ɖé kpékpé mi ná ɖi Reine Kadir Marraine. Aziza xó tɔn ma wɔn, mi ɖɔ nǔ dó mi gbawo gbawo. Lokonɔ Salomé sɔ́n Paris sín to lɔ mɛ dɔ̌n, Hungbeji Mathilde, un ɖɔ nǔ dó mi ɔ́ sú kpakpa sɔ́n France sín to lɔ mɛ. États-Unis ná yi bó ná ɖɔ nǔ dó mɛ ɖɔ hun ɖé jí Théophile, bó ná ɖɔ nǔ dó Jǐgbó Jafɛ́ ɖo ɖɔ zima. É ná cɛ ná mi lɛ́ɛ, ná mǐ wǎn ná Royal TV Bénin bó nɔ́ ɖo mǐ kpɔ́n ɖo azǎn lɛ́ɛ kpó kpátákpátá jí. Mi ná ylɔ́ mǐ ɔ́ sú lɛ́ɛ, alǒkan ɖě gbingbɔn dó ná mɛ ylɔ́ nú mitɔn wú wɛ mi ná ylɔ́. Nǔɖé kpékpé ɖě mi ɖó bó ylɔ́ Royal TV, mǐ ná dɔn sɛkpɔ́ mi bó ná bló ná mi wɛ ná jɛ hungbe bó ná jɛ gangbe. Nyɔ̌nuzángbe ɖě ja, mǐ ná sɔ́ kpé ɖo nǔwiwa mitɔn ɖě nyí Aziza xó kɔn jijɔ xomɛ.